Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni ddarganfod holl gwerthoedd c lle mae gan yr hafaliad x sgwar plus 2cx plus 9c sy'n hafal i minus 4x ddau wraiddyn real gwahanadwy. Nawr mae gyda ni fan hyn hafaliad cwadratig. Mae gyda ni x sgwar, x a rhifau. Felly beth i ni'n gwybod am hafaliadau cwadratig? Dyma un cyffredinol. Os gosodwn ni yn hafal i'r mynegiad, ax sgwar plus bx plus c. A beth i ni'n gwybod am graff hwn? Nawr, os dyw a yn positif, mae y penyweired. Felly, ffordd ni'n mynd i gofio a yn positif taw fel na mae'n edrych. Os dyw a yn negatif, mae e penyweired. Y pigyn ar y top, y pigyn ar y gwylod pan a yn positif, y pigyn ar y top pan mae a yn negatif. Minimum ganddo fe pan mae a yn positif, maximum ganddo fe pan mae a yn negatif. Neu gallech chi feddwl amdano fe fel gwyneb. Gwyneb hapus, mae a yn positif. Mae ydych chi golwg positif ar fywyd. A yn negatif, mae golwg drist ydych chi ar fywyd. A yn negatif, mae golwg drist yn ni. Felly, ceg yn pwynt y lawr, os yw a yn negatif, y ceg yn gwenu os yw a yn positif. Felly, beth arall ni'n gwybod am hafaliad cwadratig? Os ni'n gosod yn hafal i 0, beth sy'n golygu, beth sy'n rhoi i ni yr gwreiddiau yw'r gwahanolyn, neu'r discriminant, y darn yn y fformwla ar gyfer datrys hafaliadau cwadratig sydd dan y symbol ail isradd. Os yw'r gwahanolyn yn beth penodol, ni'n gwybod sawl gwreiddyn sydd gyda ni. Felly, os yw'r gwahanolyn yn fwy na 0, mae gyda ni ddau ateb, sef 2 wraiddyn, lle mae yr neu'r ax sgwar plus bx plus c yn hafal i 0. Mae'r yn hafal i 0 a ni'n croesi'r uchelyn x. Felly a yn positif, mae gyda ni gromlen sy'n edrych fel yna, 2 wraiddyn gyda ni real gwahanol. Os yw a yn negatif, mae gyda ni'r gromlen a'r pigyn i fyny, yr maximum i fyny, yr uchafbwynt i fyny, a mae gyda ni lle mae'n croesi'r uchelyn yw'r 2 wraiddyn. Felly, os yw'r gwahanolyn yn positif, a gwahanolyn sydd dan yr ail isradd yn y fformwla cwadratig, mae gyda ni 2 wraiddyn real gwahanol. Os dyw gwahanolyn yn hafal i 0, mae yn hafal i 0, y gwahanolyn, mae gyda ni 1 gwreiddyn, achos yr ail isradd yw hwnna, ail isradd 0 yn 0, felly 1 ateb, mae plus neu minus 0 gyda ni, 1 ateb gyda ni, felly 1 man mae'n cyffwrdd yr uchelyn x. Naill llai os yw a yn positif, neu os yw a yn negatif. Felly 1 ateb bydd gyda ni ar gyfer ein hafaliad cwadratig. Os yw'r gwahanolyn yn negatif, hynny yw, mae minws gyda ni o dan y symbol ail isradd. Mae gyda ni y graff ddim yn croesi yr uchelyn x o gwbl, a bydd gyda ni ddim ateb. Bydd gyda ni minws o dan yr symbol ail isradd, a ar y funud bydd gyda ni ddim ateb. Os chi'n ei mas bellach, byddwch chi'n dod o hyd i rhifau cymhlyg a bydd gyda chi ateb. Ond ar y funud, dim ateb, y gromlyn ddim yn croesi'r uchelyn x. Felly nôl i'r cwestiwn. Dyna'r hafaliad. Nawr ni angen 2 wraiddyn real gwahanol. Felly ni angen y gwahanolyn yn positif, fwy na 0. Felly ni angen ail drefnu hwn fel bod gyda ni rhywbeth x sgwar, rhywbeth x a rhif. Felly dod ar minus 4x draw, a mae gyda ni plus 4x. Felly mae 2 derm gyda ni, gyda x ynddo fe.
Felly ffactorio hwnnw, mae gyda ni x sgwar, tynnu'r x mas, a mae gyda ni 2k plus 4 ar gyfer y term x, a mae gyda ni plus 9k yn haflu 0. Felly mae'n hafaliad cwadratig ni yn y ffyrdd ni'n gyfarwydd a honno. Felly, fi wedi dod yn o gwahanol lliwiau, so dyna'r x sgwar. Mae'r x i fod yn goch a mae'r rhif i fod yn oren neu rhywbeth. Felly, y gwahanolyn sy'n gweithio ni bod gyda ni 2 wreiddyn real gwahanol, gwahanol. Felly, ni angen bod y gwahanolyn yn fwy na 0. Mae'n a ni, sef y term o flaen yr a. Cyfernod yr x sgwar yw 1. Cyfernod yr x, sef y b, yw 2k plus 4, plus 2k, byddwch yn ofalus o unrhyw arwyddion negatif sydd gyda chi, yn plus 2k plus 4 sydd gyda ni, a'r c, sef y rhif wrth ei hunan, yw 9k. Felly ni'n mynd i osod rhain yn y gwahanolyn. Felly b wedi sgwario yw 2k plus 4 i gyd i sgwario, minus 4 lliosi a, sef 1, lliosi c, sef 9k. Felly, datrys hwnna, c sydd gyda ni yn unig, felly sgwario'r braced yn gyntaf, mae gyda ni 2k wedi sgwario braced, cofiwch chi'n sgwario'r ddoi pen a dwblu'r canol. So 2k wedi sgwario am y ddau derm gyntaf, plus 2 waith y canol, so 2k lliosi 4 2 waith, achos y tu fewn a'r tu fas y braced, a wedyn y 4 wedi sgwario ar y diwedd. Minus, mae 36k gyda ni am y term ola. Felly mae 4k wedi sgwario dyn ni, yma, mae 2 lliosi 4 yn 16k dyn ni am y term canol, plus 16 minus 36k. Felly mae gyda ni nawr cwadratig mewn k hefyd. So, casglu termau 4k sgwar plus 16 minus 36k yn rhoi minus 20k plus 16 yn fwy na 0. A chi'n gweld nawr mae 4 yn gallu lliosi mewn i hwnna, neu rhannu mewn i hwnna, a ni'n cael k sgwar minus 5k plus 4 yn fwy na 0. 4 yn rhannu mewn i 0 yn 0. Felly dyna beth sydd gyda ni i ddatrys. Nawr, mae hwnna yn mynd i fod yn gyda cromlyn pen i weired, positif a yn positif. Felly, gallwn ni edrych ar graff hwn i weld beth sy'n digwydd. Wrth ffactorio fe gyntaf, chi'n gallu gweld bod plus 4 yw'r lluoswm y ddau rif ola yn bob bracet, a minus 5 yw swm nhw wedyn. So, minus 1 a minus 4 yn llosi roi plus 4 a adio i roi minus 5 yn y canol. Hwna digon rwydd. Felly, dyna'n atebion ni. Os ni moyn yn hafal i 0. Dyna'n ffiniau ni. Ni angen pa rifau sy'n neud yn fwy na 0. Felly, ddechrau bant, ni angen c yn hun a c yn 4. A gweld pa darn o'r llinell y rif sy'n gwneud y cyfan yn fwy na 0. Felly, creu graff o hwn, so ni'n croesi'r uchelyn x ar 1 a 4. A mae y darn positif sy'n uwch ben yr uchelyn x, lle mae y yn positif, a'r darn negatif sy'n dan yr uchelyn x, lle mae y yn negatif. Felly, ni angen y darn sydd wedi lliwio'n goch o dan 1 ac i fwy yn fwy na 4. Felly ni'n llysgrifennu hwn fel c yn llai na 1, dim yn haflu, llai na 1 achos fwy na sydd gyda ni nid yn haflu, ni ddim am y pwynt le mae yn croesi. Felly ni moyn c yn llai na 1, neu, symbol am neu yna, c yn fwy na 4. A chi'n llysgrifennu fe mewn bracedi fel hyn, os chi angen, fel cyfwng rhwng minus anfeidredd a 1, ddim yn cynnwys y ddau pen, cromfach, crwn, neu 4 lan i anfeidredd ddim yn cynnwys rhifau. So,
y ddau ddarna yw dangos yr atebion. Nawr gallech chi fod wedi dewis rifau yn bob darn. Os ydych chi ddim yn gwybod beth mae'r graff yn mynd i edrych fe, gwedwch bod chi angen trio rif 0. Gallech chi trio rif 0 mewn yna. Felly 0 minus 5, lle os i 0 plus 4, a mae hwnna yn fwy na 0. Felly 0 dyn ni lawr fan hyn, yn fwy na. Felly rhifau dan 1, chi'n gallu gweld yn positif. Os chi moyn rhif rhwng 1 a 4, wedwn ni 2. Felly ni 2 disgwyrio yn 4, minus 5 lle os i 2, so minus 10, plus 4 yn llai. A mynd i fod yn llai na 0, felly ni lawr fan hyn rhywle. A chi moyn trial rhif yn fwy wedyn, felly 10 os chi moyn. Felly mae ydych chi 10 disgwyrio yn 100, minus 50, plus 4 yn mynd i fod yn positif. Felly, naill trwy defnyddio graff, neu defnyddio pwyntiau ym mhob adran i ddarganfod ble mae'r mynegiad yn positif. Defnyddiwn ni GeoGebra nawr i weld sut mae'r hafaliad yma yn newid fel mae C yn newid. Ni'n mynd i edrych nawr ar beth sy'n digwydd gyda'r hafaliad yma ni wedi cael a sut mae e'n newid gyda C. Felly dyna'r un gwreiddiol a dyna'r un lle ni wedi dod ar 4x draw a gosod e mewn yn y bracet fel bod e yn ei drefn x sgwar, x a rhif. Nawr os yw mae C gyda ni'n newid, os yw C yn 0, mae gyda ni nawr hafaliad sy'n edrych fel yna. C yn 0. Felly, a graff hwn yn edrych fel hyn. A mae gyda ni, mae fe pen i weired lawr, mae'r maximum ar y gwylod, na minimum dyn ni ar y gwylod. Mae'n croesi'r uchelyn x mewn 2 fan, felly dyna gwreiddiau yr hafaliad. A os dwi'n symud yr x, fi'n gallu gweld bod yr graff yn mynd yn wahanol. Felly mae gyda ni'r gwraidd mewn, mae gyda ni'r hafaliad. Felly, os symudau nawr y C fel oedd yn y cwestiwn, so os yw C yn mynd i 1, beth oedd yn digwydd? Dyna ni. Os oedd C yn mynd yn 1, dim ond 1 gwreiddyn oedd ni, oedd e'n cyffwrdd yn 1 man. Dan 1, oedd gyda ni 2 gwreiddyn. C yn llai na 1. C yn fwy na 1, dim 1 gwreiddyn. Dim 1 gwreiddyn, nid dyw e ddim yn croesi'r uchelyn x y gromlin. Felly, mynd â fe'n fwy, a dod â fe lan tuag at y pwynt 4. Y pwynt 4, lle mae ganddo fe 1 gwreiddyn arall. So, chi'n cofio yn yr ateb oedd e'n llai na 4, oedd gyda ni 2 gwreiddyn, a fwy na C yn llai na 4, fwy na 4, a llai na 1. Y C ni'n edrych ar nawr, cofiwch. Felly dyna'r mannau lle oedd gyda ni atebion. Felly mae C nôl i y pwynt 2 yma, ish. A dyna ni. Wedyn, ni gael gweld beth sy'n digwydd i'r pwynt minimum yma. Dyna'r pwynt minimum. Beth sy'n digwydd i'r pwynt hyn fel mae yr C yn newid. As ydyn ni am, ni'n gallu creu, dyna ni gael gweld lle i wneud hwn, olyn, a symud y C yn artan, a chi'n gallu gweld llwybr y pwynt minimum fel mae C yn newid. Ac yn y pwynt, le oedd e? Yma, 2.6 neu rhywbeth, lle mae C yn 2.6. Oedd gyda ni pwynt maximum ar gyfer yr pwynt minimum y gromlin gwreiddiol. Felly mae gyda ni siap yma
sydd wedi llunio llwybr y pwynt minimum. Beth mae hwn yn atgoffa chi amdano? Wel, os afi efe nôl i'r pwynt lle mae yn troi, sef yma, fyna. As mae y parabola fel oedd dyn ni am yr cwadratig, ond mae'n edrych fel adlewyrchiad. Felly adlewyrchiad y pwynt yr gromlen x sgwar, yr un gwreiddiol x sgwar plus 2k plus 4 x plus 9k yn haflu 0 yw'r graff yma. A fi'n gallu newid hwnna. Ond sgydwa fe fyna, mae llwybr y minimum yn edrych fel bod yn matcho yn adlewyrchu, colli'r symud hwnna, a la fyna, yn lwybr i ar gyfer y pwynt minimum. Mynd â fe nôl lan i'r pwynt yna. Wedyn symud y pwynt A i weld galla i gosod yr adlewyrchiad ar llwybr y pwynt minimum. A mae'n edrych fel bod os symudau'r cyn tyn bach eto. Odi. Chi'n gweld mae'r llwybr y pwynt minimum a'r adlewyrchiad yn edrych fel bod nhw'n cyfateb i'w gilydd. A lan i chi yna'r gadwai fe i chi i weithio hwnna mas. Ni'n mynd i edrych ar yr hafaliad cwadratig yma mewn ffurf gwahanol. Ni'n mynd i ddifferu yr hafaliad, yr ochr chwith yr hafaliad, i weld beth sy'n digwydd i graddiant y pwynt yma fel mae c yn newid. Felly ddechrau bant, dyma ni, dyna'r un gwreiddiol, differu, x sgwar yn mynd i fynd yn 2x, y braced lle os i x yn mynd i fynd yn 2k plus 4, a mae'r 9k yn diflannu. Felly dyna'r differiad. Fel mae c yn newid, mae c ar hyn o bryd yn 2.3, felly dyna'n gwerth ni ar gyfer y differiad. Felly ni angen, dyna ni y differiad, ni angen gweld beth sy'n digwydd pan mae hwn yn 0 i weld beth sy'n digwydd i'r pwynt minimum. Felly, ni'n mynd i osod yr hafaliad yn haflu 0, ail drefnu, felly mynd ar 2k plus 4 draw a rhannu dy 2 i gael x yn haflu minus k plus 2. Felly, gwerth yr a ar y pwynt minimum, gwerth yr x ar y pwynt minimum yw minus k plus 2. I ddod o hyd i gwerth yr ni'n gosod yn ôl mewn yr hafaliad gwreiddiol, felly mae minus k plus 2 di sgwario dyn ni, plus 2k plus 4, lle os yw'r x sef minus k plus 2, plus 9k gyda ni. Ail drefnu hwnna, a dylen ni gael minus k plus 1, lle os i k plus 4 ar gyfer yr Triwch chi ail drefnu hwnna i weld os ydych chi'n cael yr ateb yma yn dod mas. Felly mae gyda ni nawr y pwynt A, cyfesur yna'r pwynt A yw yr x yw minus k plus 2 a'r yw minus k plus 1, k minus 1, k minus 4. Felly beth sy'n digwydd i cyfesurin y pwynt A? Ni angen gweld beth sy'n digwydd. Felly cofiwch, amser ni'n dod at bod k yn 4, k yn hafal i 4, mae gyda ni minus a mae hwnna gyd yn 0. Felly dod yn fwy na hwnna, felly k yn fwy na 4, mae'r braced yna'n positif, mae'r braced yna'n positif, a mae'r
Felly lluosom hwnna i gyd yn mynd i fod yn negatif, a ni yma o dan yr uchelin x. Rhwng y ddau, rhwng 1 a 4, sef, wedwn ni 3-ish, wedwn ni 3 fyna, os gallai gael yna ni. Felly os yw k yn 3, mae hwnna yn positif, mae hwnna negatif, lluosid y negatif, mae gyda ni gwerth positif ar gyfer yr y. Mae'r yn positif. A wedyn ni'n mynd i fyny, k yn llai na 1, wedwn ni 0. Yma k yn llai na 1, felly mae y braced yna negatif, mae braced yna negatif, lluosig gyda rhif negatif, a mae ni gyd yn negatif, felly ni o dano. Felly chi'n gweld beth sy'n digwydd i'r hafaliad yna.